Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Nyadi selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu, agi pagi mari tu. Tang tak menawa aku ka becherita ba channel siti tu. Kemari baka nya ga tang ngenyit putus. Lalu empai baru ka ngenatai kediri ba ujung. Nyadi sehari tu pia mega hari tu tadi nadai aku becherita ngenatai ke cherita ke siti tu iya ru berengkah chelum. Nama baka kena ngasuh ngenatai ke cherita Junan tu ke ujung ke agi. Enti nya ujan legi enda ulih dinga nyawa aku ke becherita deh. Laban aku meda hari tu nyau balat endar. Ha enti nya belabuh ati mati legi. Em. Nyadi ngerumban aku tu enggau naka ulih ngenatai ke cherita Junan tu ke ujung ke agi. Iya pulai ngagai cherita peninga penatai aku ke sekali tu. Ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 39. Tusun ke 38 cherita tu deleka ka aku naka bala sida Junan iya ke dengkilun ke munsuh mandi meda pengering orang ke diau dia kenu ko udah dipeda sida magang lima iko meh orang ke nyengala kering iya ke nyau beukir ukir nyau bepantang pantang kenu ko kitai tubuh sida nya deh mayuh ukir deh kenu ko nyadi lima iko nya kering tang taja pa sida Junan enggau Umpau meda pengering lima iko nya seduai nadai berandau ke nya lain utai ke dikerandau. Berandau ngira enti pindah ke menua nya enti ngalah ke orang dia. Pia deh ko. Nyamai amat mayuh jelu mayuh ikan. Orang ke enggau sida nya kenu ko enggau Junan enggau Umpau nyung rara laban bekeni ke nyebut ka pindah kitu. Munsuh empai temu ulih laban meda pengering munsuh. Pengerapit rumah empai betemu empai dipeda pia ne ko. Udah randau seduai nyu udah jauh ke mua kin pia ko orang dia. Eeh nadai nya diperunding ke pengerapit rumah. Pia ko Junan enti tak bangat rapit ngelak ke kami duai akih umpau ngerumpang kuta nya enti rapit. Enti udah ka menduai iya mayung, nya baru kita tau nitih. Angka nya amat rapit, enggai ga ngandar ngelak kita pia deh ko Junat. Amat ga nya kiah pia deh ko ni tau ngelak ke orang. Pama utai rapit, kitai meh kitai ke deka arap ke orang. Lebu orang ngarap kitai enti ngelak ke orang pia deh ko Umpau. Seduai tu bela sama kering kenu ko. Ha nadai entu ka ngelak-ngelak ke orang. Nyadi nama deh udah nya sida pulai ngagai langkau pemasuh sida becherita ke utai baka nya meh. Nyadi nama deh nganti maya ke chukup kenu ko cherita. Dia meh Junan enggau Umpau tu tak betusi seduai iya. Maya sida ke baru mulai kediri ari ke endur nengkilun orang mandi tadi, mulai kediri ngagai langkau pemansuh, umbah iya penyauh nya. Nyadi maya ke datai ba langkau pemansuh, Junan enggau Umpau betusi-tusi enda nemu nama utai ke tusi ke seduai iya. Terandau seduai enda entu dinga orang. Meda baka nya kenu ko seduai iya. Lalu mindah ari endur seduai ke begulai enggau sida nyedia. Enda nemu sida bukai tu. Enda nemu pengawa seduai tu. Laban seduai tu enda nemu, nemu nya baum ka nama nya tadi. Orang ngelila ke seduai tak angkat bejalai enda nuju rumah da peda sida. Tak baka ke bejalai ke belakang sida nya kin. Kenu ko nya, nyadi enda orang ibuh ke seduai tu. Nama enda teka dami dua iku nyekin pia. Laban hari ke malam. Nyadi kenu ko seduai nya tadi baka umpau tu nyamai enda bejalai malam iya nya ke ngemai Junan nya laban umpau tu kati tulung tu gerasi umpau tu. Nyadi pia mega Junan. Keling sebayan ke nulung iya. Nadai pedih-pedih sida enti nitih ke bejalai malam neh. Tang meh. Sebedau tu nadai ga sida nyebut sida Junan tu bejalai malam enda. Tang sekali tu nya aku meda hari tu endang sigi udah petang tang empai chukup maya endur ngalahka rumah seduai iya udah mupuk tang musin ari belakang sida ukai mansang ke rumah. Enda sida nya irau. Enda sida nya nemu nama pengawa ka dikereja. Bala sida iya deh kumbai bejalai diri. Ooh seduai enta deh lalu mansang ke rumah kin ngelawang ari tisi. Datai di rumah kenu ko cherita. Orang ke nyaga kuta endang sigi bisi. Tang orang ke nyaga kuta nya enda berasai ke menua tiga iko lalu mempai laban seduai. Enda tepadah ke nyawa diri. Seduai tu enda nganti hari ke malam. Udah meh mati iya ke jaga kuta, seduai lalu niki ke rumah. Enda mayung seduai tu, orang derumah kenu ko nyau begau laban dua iko tu ke datai derumah dia enda mayung tumbuh tau mantap. Pama pantap seduai orang ke duduk ba ruai enta deh. Kengka iya ke bisi empai tinduk orang kenu ko duduk ba ruai te enda berasai dipepat seduai nya. Peneka nya ukai orang ngadang. Nadai nyadang musuh niki maya nya dini enda. Nyau ke puas kenu ko nya baru orang ke ba rumah nya tak manjung madah ke mati kitai musuh niki ke rumah pia deh ko nya. Nyadi iya ke jaga mua kuta sigi udah temu sida mati. Laban arai mayung, kira mati enda tepadah ke nyawa diri. Enti iya udah nitihka pesan sida tu, enti bisi munsuh, sigi dasuh mayung. Tang nya enda mayung, nadai iya ke jaga kuta bisi meniga iko je pia. Nadai mayung. Nyadi nama deh orang ke ba rumah nya ke mayung madah ke munsuh, madah ke sida serumah nya. Kenu ko nya. Nyadi nyu bendar men sida nya belaban enggau dua iko nya. Nyadi Junan enggau Umpau enda jauh tak betumpil belakang meh seduai bepantap enggau orang. Tang meh dua iko tu kenu ko bangat pedih amat orang ngelaban seduai tu. Depantap orang kena meh nya, ditumbuk enggau sangkuh kena tang nadai dasai iya. Dini deh utai ke ngelaban seduai iya enda nadai nyamai. Laban dua iko tu. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh orang laban seduai tu niki ari tangga tengah. Iya menda lama udah nya peda tak bisi meh. Orang ke ari ulu bisi lima iko. Kenu ko. Tak kering-kering. Nyadi enda salah iya ke dipeda sida ke mandi tadi. Kenu ko. Endang kering amat. Lima iko nya tadi lalu mansang ngagai seduai kia. Nawa deh. Lima iko nya nadai chamang-chamang nya. Laban nya tak tepeda dua iko aja. Sida lima nya lalu mansang besaup ke dua iko ke datai dia. Nya nyu bendar maya nya sida bepantap. Nyadi penyelai orang tu lima iko nya udah datai belaban enggau dua munsuh dua iko nya tadi belaban enggau Junan enggau Umpau orang bukai ngelila aja. Enda enggau mantap. Ngelila ba tisi aja nya. Angka kumbai sida iya dua iko nya aja kini munsuh ngelila ke lima iko nya. Nyadi lama sida bepupuh enggau lima iko nya kenu ko. Empai merebak lima iko nya. Nyadi Junan enggau Umpau enda ibuh kira sigi enda rebak. Nyau semalam-malam nya bepantap kenu ko nyau ka dini hari. Sida iya bepantap agi meh. Nyadi leka kitai dulu. Sida Junan enggau Umpau iya ke bepantap ngelaban orang munsuh ke dia. Diatu kitai nyu ngenang bala sida iya ke nganti ba langkau pemansuh. Mayuh sida tu kitai ke meda nya. Rumah Asap, Rumah Masam. Enggau Rumah Ulau enggau Rumah Lajang enggau Rumah Ugap bisi mega enggau nyadi begulai enggau rumah Ibung rumah Ibung tu sebab udah mati dia tukar tuai rumah tuai rumah Indang dia tau begulai enggau rumah Indang. Orang ke enggau berapa buah rumah nya. Sida tu tadi bela beranti ke Umpau enggau Junan ke kumbai sida bira kini enda ga datai. Maya ke ngalah ke rumah nyau udah chukup tang nama kini kena dua iko tu pia deh ku sida alit enda ati ngumbai dua iko tu lari sigi enda. Enda patut ngelari kediri dua iko tu udah temu orang empa deh nadai enda ngelala sida ke dia. Ari nya nadai nyangka dua iko nya lari tang enda nemu kini ke tunga. Nyadi orang ke nyau beterawah sebelah rumah te nadai dinga sida ditu kenu ko. Nya. Ira iran ati ku, alit ati ku. Nyadi tadi dinga sida iya nyawa ari nya ukai nya beterauh tang maya ke bepantap tu nadai dinga sida tu. Nya. Nyu ke puas puas sida ke nganti dia. Hah. Nyu ka tawas ari. Nadai ke dua iku tu peda kini ke dua iku tu nundi amat. Pia deka berasai enti dua iku tu tak pulai pia ga ku kedua iya. Tang bisi ku orang nyebut enda patut pulai dua iko nya. Enda kala ninggal ke bala kediri. Pia deh ko. Sema pulai nyudah mih mutai. Mih junan kediri aja enda ninggal kitai anang tu nyu dua utai ke bebatu enggau kitai tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi nama deh anti aja dia. Tawas hari kenu ko sida ke nganti dia nadai meda iku nya datai. Sida tu enggai mansang kin ngapa enti Junan ngumpau nadai temu nalah laban udah nengkilun ke orang maya ke mandi tadi lima iku. Tak bangat kering amat nganyung paung empa jani enti mansang kia. Semadi bisi Junan enggau umpau enggau baru bisi. Arap mimit pia deh ko. Ari nya kenu sida tu enggai mansang kediri. Ha. Yo utai nyu enda lah enti leka ke dulu sida tu penganti dia. Diatu kitai ngenang Junan enggau Umpau bepantap ngelaban munsuh ba rumah nya. Amat ga munsuh ke bukai mayuh amat udah mati. Kenu ko betelengkai aja sebelah nyandih sebelah tisi dinding sebelah ruai. Enda ditanyu sida tu pantap laban nyu ba ruai. Laban dua iku entara udah masuk ke ruai deh. Orang benung dedunga duduk ba ruai demak pepak seduai mayuh udah mati. Tang lima iku iya ke datai ari ulu nyin kenu ko. Entuk ke maya ari tawas nya lalu empai ulih. Sida lima nya enda tulih ke Umpau enggau Junan, Junan pen enda tulih ke sida lima nya. Nyadi bala munsuh ke bukai kenu ko cherita pia mega. Bala munsuh ke bukai nya enda ngelaban dua iko nya. Enda nemu nama kebuah enda ngelaban, angka nya udah janji sida iya enti bepantap ngela. Enti sida lima nya ngelaban munsuh, tau nibuh enggau engka nyau kenya kini janji enti munsuh enda mayuh, nya kebuah sida nyin nyau ngelila aja. Nya nyamai meh sida ngelila aja. Nadai utai dipantap. Enda enda nulung sida lima iko nya. Nyau tawas ari kenu ku cherita agi meh sida tu pantap. Amat pama lima iko tu. Enti bekenya pia deh ko Junan. Bejaku enggau umpau. Pia bejaku pia bepantap nya. Nyadi mata seduai nya ukai nya ka kia aja nya ukai ka nuju lemi iko nya aja. Bala munsuh ke bukai ba rumah nya deh enggai ke nya tumbuh ta ngerejang ari tisi amat enda telih. Tang meh bisi meh geledik enti entak ke orang sangkuh ari tisi sepiak neh. Ai dep perening meh orang nya. Kenu ko nyadi ensepi utai enda ulih. Ari diatu nyau udah tawas amat. Dia meh umpau enggau Junan kenu ko cherita tak pasut ke tanjau. Angka pedih pantap ba ruai pia deh ko. Nyadi nyau licin deh ruai enta lichau ko kitai. Empa pemayuh darah udah pambur tepambur sebelah ruai nya. Ukai tak siti ruai ke baka nya kitai nemu darah enti orang bepantap ne pia ko kita. Haa nyadi seduai pasut ke tanjau. Enda jugau ga munsuh kelima iko entadi lalu nitih ke seduai ke tanju. Datai tanju kenu ko cherita sida iya bepantap ba tanju nya. Nya. Nyadi maya ke bepantap ba tanju nya dia meh umpau enggau Junan sama manjung kenu ko. Nyadi temu panjung dua iko tu. Nyau kalau-kalau panjung seduai. Nyadi sida ke nganti ba langkau pemansuh. Ninga panjung dua iko nya, nya baru sida iya nemu. Junan enggau Empau udah ngenatai kediri ngagai rumah munsuh. Apu pia pia deh ko sida iya udah din dua iko tu dinga kita panjung pia deh ko sida iya meda baka nya nya baru sida iya ke bukai ka mansang kin ninga dua iko nya ke udah manjung sama manjung. Tang meh kenu ku cherita sida iya umbas iya penyauh ari rumah nya ke nganti tadi. Nya kebuah sida enda ninga utai ke beding dup bepantap sebelah ruai. Enti ba tanju pantap engka dinga. Nyadi sekali tu sida nya udah pantap ba tanju dua iko nya penyudah manjung kenu ko sida iya ke bala umpau enggau junan iya ke nganti ba langkau pemansuh nya udah belanda kia. Hari pa nya udah gerak-gerak. Nya udah perenching mata panas. Nya pama utai bepantap hari tumu hari lemai nya. Aus bisi kitai neh. Dua iku tu enda aus kenu ko. Pemayuh orang ke delaban iya ke udah mati. Lima iku nya ke bangat bendar amat. Nya entuk ke tumbuh mata panas lima iku nya lalu empai ulih seduai iya. Udah seduai ke manjung tadi nya bala ke belanda ra nyin baru setengah jalai dia meh hari tak ujan nyala. No. Enda nemu ke pemangat ujan nyala. Nyau benyang nyang kenu ko nya takut kitai enti ujan nyala baka nya. Sida ke belanda kia tadi lalu ngetu kenu ko laban enti hari ujan nyala baka nya mayuh enda utai ditusi sida aki ini suba endang sigi bisi antu ari nya. Ngiga daun ke selit sebelah pending. Neh, maya ngayau tu bisi mari ngiga ke utai ke beselit ba pending meda ari ku iya nyala. Nyadi iya ke bisi temu ke sumbuk engkejuru endang sigi sumbuk engkejuru delekat selit ba pending. Nyadi kenu ko cherita enti antu meda utai nya antu enggai ngachau kitai enggai ngelaban kitai pia deh ko laban nya kumbai tanduk kitai. Nya tuju daun ke selit ba pending. Nyadi sida nya bela nyelit ke nya magang-magang. Kenu ko sida ke ngetu tadi. Nyadi udah meh sida nyelit ke nya, nya baru sida iya berengkah bejalai. Nyadi maya sida ke bejalai, sida iya nyau semak, nya baru sida iya meda utai ba tanju nyau beding dup kin kitu aja. Seduai iya nya dipeda sida iya ngelaban munsuh lima iku tang meh lalu enggai rebah-rebah. Nyadi te enda mukai-mukai dia meh seduai iya nya tadi amat bendar bepantap lalu nurun ngechit ke tanah enggai ba tanju agi. Nyu enda nyamai ba tanju pia ko maya seduai ngechit ke tanah. Munsuh kelima iko nya kada enda ngumbai seduai tu udah lemi tulang. Udah enda tegal dia meh lima iko nya lalu nitih. Nyadi bala munsuh ke bukai kenu ko cherita pan ka meda lalu nitih ga ke tanah kenu. Ukai ka nulung lima iko nya enda. Laban ka meda sekali meh kenu ko cherita dia meh maya sida nya ke belaban ba tanah. Tak enda berasai Junan enggau Umpau tak baka ke dibiah ke orang deh. Seduai iya ngasai kediri asai ke dibiah ke orang. Sekali meh seduai iya meda lima iko nya tak bisi bepantap ngelaban orang tang enda dipeda nya enda dipeda seduai iya. Nyau ke puas puas Junan ke berati ke orang ke ngelaban orang ke lima iko nya seduai iya umpau sama berati ke utai nya. Nya baru seduai iya bisi meda ayas ayas utai tau besai utai ke bepantap ngelaban lima iko nya. Lima iko nya lebuh maya seduai iya udah tepeda ke ayas utai nya tebesai tinggi. Lima iko nyalu rebah neh. Nyadi kenu ko cherita, orang ke bisi datai kia endang sigi Keling Sebayan enggau Antu Gerasi lebuh ninga Junan enggau Umpau ke manjung tadi. Nya nembu ke lima iko tu. Enti nadai nya enda ulih lima iko tu. Bendar sudah ari lemai kemari sampai ke tengah hari tu sampai hari tumbuh mata panas bepantap ngelaban lima iko enda ulih. Nyadi nama deh rebah lima iko nya tadi bala munsuh ke bala lima iko nya ke bukai kenu ko. Lalu nganjek kia. Nyadi sida iya nganjek kia bala Junan enggau Umpau pan nyau datai kia nganjek. Nya nyadi sida iya bela bepantap. Nyadi enda berasai sida iya nemu ke munsuh ke bukai nya. Taja pia Junan enggau Umpau pan enggau nemu ke munsuh nya. Nyadi nyau kira ngalih hari kira iya pukul satu baka nya enti kitai bisi jam deh munsuh ba rumah nya udah lenyap nadai agi neh nadai tinggal laban sida tu tadi. Kenu ko cherita nyadi iya ke lima iko nya nya mura ke kering mayuh pantang mayuh ukil penuh belakang penuh berang penuh betih lima iko nya. Lima iko nya kenu ku cherita ukai mati laban Junan enggau Umpau. Nya mati laban orang ke nulung seduai iya. Nyadi pala lima iko nya dibagi seduai iya kenu ko. Nyadi pala tuai rumah Rudup nya nya ke dibai Umpau. Nyadi ngumpau pala tu rumah Rudup lias enggau Japang bai iya. Nyadi Nayau Bukit enggau Nyelang debai debai Junan. Kenu ku cherita dibagi seduai bela tiga igi siko pala ke orang ke nyengala. Nyadi munsuh ke bukai enta dek nyu bala sida ke bukai mengumpul iya orang rumah nya udah tembu. Nadai agi utai dikenangi ke. Kenu ko, tu baru siti rumah udah dalah ke sida iya. Nyadi sida iya begumpul kepala, bela bisi mai magang. Udah nya, sapa ke ka bebai ke keresa derumah, bebai ga. Sapa ke ngemai keresa, mimit agi pala ke dibai. Sapa ke ka ngemai pala mayuh, nadai bebai keresa meh. Baka nya meh sida tu nadai tagang laban munsuh dia udah ambih peneka diri empu. Kenu ko. Nyadi ni pemilih ati. Bulih sida tu ngayau sekali tu. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Indang, ingat kita rumah Indang iya nya rumah Ibong suba. Diatu udah nyadi tuai rumah Indang ngaga nyadi tuai rumah sida iya. Orang tu kenu ko enda entu bebaik kepala laban rumah sida baru udah angus tunu munsuh. Sida iya ngemai keresa. Ni keresa ke kedeka sida iya. Nya laban keresa sida suba udah mih angus. Nyadi tu meh maya sida iya ngumpul keresa. Ari nya kenu ko sida tu enggai badu tu laban keresa empai chukup deh. Udah tu pan sida iya agi ka ngemai orang tu ngayau ila. Nya ngiga munsuh ke baru kini nyadi sida tu pulai datai derumah kenu ko cherita sida senang ati meh tebalas meh utai. Lebih ari tebalas pala pan udah bulih, keresa pan bulih. Nyadi sida iya diau di rumah nyadi bala sida Junan pulai ngagai menua sida empu. Bela enda lebu sida sekali tu. Kenu ko cherita nya datai di rumah orang bela besambut ke utai ke dibai sida iya. Nyadi ingat kitai. Tuai rumah Indang tu semampai enda puas ati laban keresa ke debai dia suba empai teganti ke keresa iya angus agi empai ulih. Taja pun udah ngalah ke siti sebuah rumah iya agi ka ngiga tang enda nemu ni maya iya laban cherita tu dileka ka aku ditu. Nyadi peninga au cherita Junan tusun ke 39 leka ka aku ditu nyadi tusun ke nangkan ke tu dinga kitai baru enti maya aku ke bisi hari laban tu mekang mekang anu aku ngerebak ke baru agi ga tinggal tujuh minit da jam peda aku mekang anu aku ngalih ke sepiak deh. Nyadi awak ditu dulu meh tu au arap kita teperindang besabar nganti tampung ka datai laban akih kitai tuai rumah indang. Semampai enda puas ati taja pudah mujur sekali tu. Ka ngumpul keresa munsuh. Nganti ngia ke udah angus. Ha nya iya. Nyadi nya aja. Terima kasih. Arap kita gerai mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.